P, P, P. C, C, C. APC. We fight for electoral justice. APC. We know our rights and will fight for our rights. APC. We shall overcome this time. Comrades all, today, me, Sylvanus Fona Koroma, commonly called Waterman or Farai, I wan seize this opportunity for talk directly to comrades of the Great All People's Congress Party. Today na Sunday, the 22nd day of September, 2024. Comrades, I know plenty of una wey go listen to this audio go know say this na mi first direct audio. Yes, I don dey partake in activities dem wey kin dey in audio, but mainly na through radio stations or television. But today, I decide for directly talk to comrades of the APC for specific reason. I want for start this conversation, this talk with this premise. That is, no to competition audio mi dey make. Mi aim na cooperation, because I believe say cooperation na in dey move we forward. Now coming to the message proper. I intend for talk through certain sensitive issues, and I think say now is the right time. Again, people dem wey know mi, dem always know say I kin like distinguish right time from ripe time. I kin say the ripe time na the best of the right time. Anytime kin be right time. But when the ripe time reach, you dey see the effect. And I think say this na the right time because plenty of we bin don dey pray for the boots on the ground. The boots on the ground, meaning this thing wey we don hear about ECOMOG or ECOMSIL coming. When dem come, na the ground, na im we call the boots on the ground. For plenty of we, we bin know say when that happen, the narrative in we political discussion, in we political problem, go change. E bound for change. But for make e change, we all get for try for dey at the same speed or understand the issues and able move on. Let we not allow any distraction or detractors dem for come into we. Sometimes the opponents from within, I tell you, na the most dangerous opponent. But here is a situation, as I say, no to competition, na cooperation. They are part of us, so we go try for make dem come on board. Except if dem choose not for, then we know say dem declare against we. And if you declare against we, we sef go fight against you. Naw, di issues at hand. In brief, a wan comment on things bordering around issues of return to non-participation, we na bin di political action we di pati bin tek around June 29, 30, we wi mek a press release. It was a political action, se wi nɔ de go kɔt, wi nɔ de participate until wi gɛt di disaggregated result. That was our position. A go also lɛk lɛ wi tɔk bɔt di ECOMSEL, ECOMOG, yu no, di American ambassador. Di American ambassador, wi nid fɔ tɔk bɔt am. Ɛn dat fɔ mek di sixth region of the party fɔ de in alertness, yu no, bikɔs dis fayt, na dɛn gɛt fɔ fayt am mɔ. If di American ambassador de du ɛnitin out of in mandate, or out of in duty, out of in responsibility, fɔ kam bigin de dictate fɔ wetin fɔ apin, una de tek di fayt de fɔ tek am to Congress ɛn ripɔt am to in bosses. Wi gɛt ɔda issues dɛn we wi gɛt fɔ tɔk, including dis homosexuality we dɔn bigin bɔku na di kɔntri. Wi gɛt fɔ tɔk to dat. And pastors, imams, everybody. It is part of wi laws na Sierra Leone we wi kɔl common law. Most of wi customary laws, dɛn nɔ approve of homosexual relationship. Na tin dɛn we wi gɛt fɔ bigin de tɔk bɔt. Bikɔs wi dɔn si di American ambassador bin dɔn ol sɔntin. Bɔt as a se, na just a side issue. We will come to it. Wi go also tɔk bɔt di conducting of election. Naw dɛn de tɔk bɔt referendum. Wi go tɔk bɔt these issues. Wi go tɔk bɔt transparency, di Param issues. Wi go tɔk bɔt dɛn. Naw, lɛ mi stat wit wetin a fɔs tɔk. Comrades all, wi no di situation na Sierra Leone. So much so that sɔm man dɛn dɔn panik dɛn, sɔm man dɛn de trɛtin dɛn. Wi no. Bɔt wi de succumb to dat? No. Dr. Prince Harding opin di wan ol discussion. I tɛl wi se wi na fulman dɛn. Dɛn nɔ go ɛva hand over pawa to wi. So if ivin sɛf wi win, dɛn nɔ go hand over pawa to wi. Bɔt i nɔ necessarily min se dɛn gɛt fɔ pas am to wi directly. Wi dɔn si am na ɔda African countries. Yu lɛf di pawa, yu go. Dɛn go hand over to udat na di rightful pɔsin if yu nɔ hand over to wi. Naw, lɛ wi kam to di issues. Di issue na Sierra Leone rayt naw, di stalemate stil continued. Wetin a min? Wi disagree on sɔntin, ɛn dat disagreement stil de. Di disagreement stat we ECSL Konneh anawns se na Maada Bio win. Sɔm ɔf wi, mi in particular, una kin go bak to di records, go to Sierra Telegraph ɔ Kokoriko. As early as the 28th day of June 2023, I put up an article, published one. A du a second one the following day, bifo ivin di pati mek a press release naw we kayn ɔf tay ɔp wit wetin na sɔm ɔf wi yon views, which wi bin gladi fɔ se, e, first of all, Wi demand fɔ di disaggregated rizɔlt. Nɔto bulk rizɔlt yu de kam anawns to wi. Wi tek akshɔn ɔn. Pas fulman, na in go go yuz bulk rizɔlt fɔ tek akshɔn ɔn. Na we yu gi wi di disaggregated rizɔlt, na in yu ɛn mi de no se da wi vot we wi vot na dis polling station was counted. Otherwise, na figment of somebody imagination, i jɔs put togɛda, i go anawns. We yu go fɔ go chalenj dat announcement de na kɔt, yu nɔ gɛt yusɛf prepared wit wetin actually yu de go ɛn chalenj, dɛn tro yu out of court. So wi nɔ bothered. Wi se lɛ dɛn gi wi those results, bikɔs na dat rizɔlt de go mek wi no se, e, ya dɛn bin overvote. In fact, ya dɛn nɔ kɔnt, ɔ ya anɔda issue. Ɛn di lɔ we dɛn de tɔk abawt ɔl, se na in dɛn de fala, i tɛl wi se the returning officer received results from the presiding officers dɛn. Na dat rizɔlt de, dɛn se fɔ anawns ɛn pɔblish. So it is that same disaggregated result wi de kray fɔ se una pɔblish. Pipul dɛn de ala se, e, di section 54(1) of the constitution bin gi una 7 dez, i dɔn pas. E, constitutional issues nɔ gɛt dat tɛm limit we pipul dɛn de tɔk abawt. Una go wach di Limitation Act, lɛ una adrɛs it. Bɔt da wan de, una lɛf da wan de. Di lɔya dɛn go tek da wan de at the appropriate time fɔ adrɛs di issue. Naw, wetin wi de se? We di pati bin tek dat akshɔn, nɔ patisipet, wi fɛn sɔntin go haunt dɛn. Wherein dɛn bin kam wit di PR sistɛm, we wi ɔbjɛkt to. Wi ɔbjɛkt to dat. Bɔt as di nem imply, pa upa, dɛn tray fɔ fos tin dɛn pan wi. Dɛn kam ɔp wit a jɔjmɛnt. Ɛn na jɔjmɛnt we sɔm ɔf wi gɛt fɔ tek bak in terms of judicial review, fɔ go luk into those issues. Wetin a min? Di kɔnstityushɔn bin tɛl wi se we yu de mek PR sistɛm, i fɔ de be done just with political parties. Una go rid di provision we mek am, section 38A. I yuz di wɔd shall, we na dat i fɔ bi. Bɔt wi ɛnd ɔp de gɛt a jɔjmɛnt we, in fact, frɔm it dɛn tɛl wi se ɔda legislations dɛn de we alaw fɔ lɛ pipul dɛn we nɔ bilɔng na political party kɔntɛst independent candidate. Bɔt di pipul dɛn we structure wetin na PR sistɛm, dɛn bin no se dis tin na so i de ɔpret. So as a se, there is now need for reflection. We wi de tɔk abawt dis judicial review, fɔ go bak into dat issue. Bikɔs wetin pruv, di sistɛm as aw dɛn bin mek am, na so i ansa. No independent candidate nɔ win ɛni ilɛkshɔn, frɔm councillor, mayor, presidential, parliament, none. Minin di sistɛm tay to wetin i tɛl wi. So dɛn deprive ɔda pipul dɛn from contesting, which wi dɔn si naw se, e, di tin dɔn proven. So wi gɛt fɔ tek da wan de. Bɔt nɔto da wan de as at naw na di focus of this discussion. As a se, dat na legality. Wi gɛt fɔ wach into it. Wi gɛt fɔ wach into it. Thank God, sɔm ɔf wisɛf dɔn de kam into it fɔ praktis ɛn tray di sistɛm going forward. Now, the discussion is, wi bin tek a political action, se wi nɔ de go na palimɛnt ɔ go na kansul, no fɔm ɔf governance participation. We wi du dat, if una kin rimɛmba, bay Sɛptɛmba ɔ so ɔf las ia, dɛn nɔ bin ebul pe salari sɛf we di mɔnt dɔn. Dɛn ad 10 dez. Sɔm man bigin de kɔl am 40 dez ɔf di mɔnt. Wetin du? Ɔda kɔntri dɛn we biliv in gud governance praktis se, e, wi nɔ de miks, wi nɔ de sɔpɔt wan pati sistɛm. So dɛn bigin de withhold dɛn sɔpɔt, lɛk budgetary support from Europe, European Union, nɔ bin de. So they were constrained. Dat bin mek dɛn fos fɔ lɛ, yu no, dɛn bigin de lisin we di dialogue issues dɛn kam ɔp and all the rest. Wi si aw pipul dɛn frɔm within ple arawnd da tin fɔ trivialize di tin, fɔ mek lɛ man dɛn go bak na kansul ɛn palimɛnt. Se aw di lida dɛn, we na Dr. Samura Kamara, dɔn go si wit in counterpart lida we na Julius Maada Bio of SLPP. First of all, it is a meeting between leaders. So there was nothing wrong. Wi si wi PR within di pati bigin de propagate tin dɛn thereafter we nɔ bin worth it. Bɔt as a se, nɔto kɔmpitishɔn wi kam ɔn, na cooperation. Wi go fɔgiv sɔm pipul dɛn we bin misunderstand di issues up to di tripartite ripɔt, we wi si pipul dɛn kam se, e, rerun nɔ de de, na done and dusted. Sɔm ɔf wi kam, wi fɛn ɔt, wi risach, se, e, una go chɛk pej 50, una go chɛk dis pej. I de de. Nɔto lɛk aw dɛn pipul ya so tɔk. Dis pipul, bikɔs Chernor Bah of Ministry of Information, di minista de, tɔk se, o, di recommendations dɛn we dɛn mek na di convergence ɔ di consensual, di wan dɛn we dɛn gri wit. Ɔ in fact, di ɔda wan dɛn na appendix. Appendix sɛf na pat ɔf ripɔt. But that apart, i de in di bulk report, meaning he himself na misinformant. Bikɔs i misinform pipul dɛn on the realities. Wetin dɛn bin aks wi fɔ? Dɛn se recommendations. Dɛn nɔ tɛl wi se na agreeable recommendation. Dɛn nɔ qualify am. It was recommendation. So wi bin ɛnd ɔp de gɛt divergent and convergent, we na the same as consensual and non-consensual, tin dɛn we dɛn gri ɔn ɛn we dɛn nɔ gri ɔn. These are all part of the recommendations. Wetin na recommendation? Na wetin yu want fɔ lɛ i apin. Wi put am de, bɔt pipul dɛn tray fɔ skew di mɛsej. Bɔt thankfully, dis tin dɔn go biyɔn wi borders. Dɛn dɔn le dat sem ripɔt de na ECOWAS. Dɛn dɔn le am na UN, ɛn a no se dɛn dɔn le am na AU. So it has gone beyond single interpretation. The world at large de wach am. So these issues are there. Di rizin way a tɔk se wi as APC fɔ mek wi parliamentarians dɛn, wi councillors dɛn pul bak, na bikɔs di recommendations, dɛn nɔ jɔs lɛf am se na forever. Some of these things are time bound. Lɛk di issue of rerun we wi rez de, i time bound. If, for instance, wi wet te 2026, we wi go dɔn go gɛt anɔda convention, wi dɔn chuz anɔda flag bearer, i useless fɔ tɔk bɔt dis anymore. Meaning, wi dɔn concede ɔ aksɛpt di negative, a bin fɔ se ranting of Dr. Prince Tardin fɔ tɛl wi se we are mad people. Dɛn nɔ go ɛva gi wi. I nɔ ɛva kam fɔ apɔlɔjayz. Nɔ in lida aks am fɔ apɔlɔjayz we na in dɛn bin de tɔk to. Bɔt yet, i go tɔk to ɔda pipul dɛn di sem tin. O, una fɔ go apɔlɔjayz, una fɔ go tɔk dis. What is this? Injustice to the highest. Bɔt mi na Temne man. In Temne, wi se wi gɛt a wɔd wi kɔl matalne. Ɔltin gɛt tu say ɛnd. Dis abuse gɛt fɔ stɔp. Wi dɔn si Mr. Julius Maada Bio twice as head of state. Twice as head of state. A nɔ de tɔk bɔt presidency. Presidency na elected fɔ mi. Head of state, i gɛt difrɛn minin frɔm jɔs dat wan. We yu kam bay military coup, yu ed, yu an head of state. The same thing with electoral coup. Bɔt dis wi gɛt fɔ put an to a stɔp. If wi bin ebul stɔp Johnny Paul dɛn coup, why not this? Dɛn wi de si sɔm pipul dɛn from within, dɛn kam, "Oh, this is done and dusted." Done and dusted, my foot. We have to be true to our consciences and fight the right cause. Sɔmtɛm pipul de giv ɔp we dɛn dɔn ɔlmos rich di gol. Lɛ wi nɔ bi pat ɔf dat. Wetin di lidaship bin tɛl wi? Dɛn bin tɛl wi se dɛn go fɛt fɔ wi vot. Nɔto fɔ go pul klos fɔ go tinap fɔ go fɛt. Nɔ. Sɔm ɔf da bravery de na reckless bravery, especially we yu no, we yu de si wetin dɛn de du. Yɛs, wi no se yɛs, there are times we yu pas mak da tin de, i de briŋ pipul dɛn de se no, too much, enough of it. And we are getting to that point. In the fight fɔ wi vot, Dr. Samura Kamara, in wisdom, guided by God, dɛn ebul briŋ ɔp dis ishu. The dialogue turned to communique. Wi gɛt di unity agreement, we wi gɛt ɔda wan dɛn we inklud di tripartite. Di tripartite, plɛnti de se nɔshinɛ, bɔt dɛn nɔ no wetin na nɔshinɛ. Na one of the biggest blessing na dis kɔntri fɔ wi, especially wi APC. Bikɔs i pruv some of these detractors rɔng. Na ya so wi ɔl bin de yɛri we dɛn de tɔk se wi nɔ ivin gɛt rizɔlt. Ɛn sɔm ɔf dɛn no se wi capacitated fɔ pul more than the amount of percentile of RRF we dɛn si. Dɛn no dat. Dɛn no dat. Se there is more, possibly more than dɛn imajin at the appropriate time fɔ shɔp. Naw, way a se di tripartite na bin blɛsin? Di ishu we briŋ dis dimand se wi want wi rizɔlt, di disaggregated rizɔlt, wi bin de tek, stil bin de tek ECSL, that is the Electoral Commission of Sierra Leone. Dɛn, bay di wɔd dɛn we dɛn de tɔk, o, mantra, we believe in transparency, integrity, bla, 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 bla. Wi aks dɛn se, "E, prodyus dis tin." They could not produce it. But even an agreement we dɔn go intanashɔnal. A bin dɔn rayt dat bifo, una we bin de fala mi raytins. A bin dɔn se di failure fɔ provayd dis rizɔlt, i kin bi wan ɔf few of these reasons. Wan, dɛn nɔ gɛt di required percentage of 55%. Tu, dɛn nɔ ivin gɛt di rizɔlt. So na figment of the imagination dɛn bring. Bikɔs if dɛn bin gɛt dis tin, ɔl dis sɔnkɔ sɔnkɔ we bin dɔn apin, dɛn fɔ dɔn prodyus am. Bɔt failure fɔ prodyus am at tripartite level, i dɔn gi wi a better ground. Bɔt wi nɔ jɔs de go so na kɔt o. Wi stil de want let the evidence be given, bikɔs we yu nɔ gɛt ɛvidɛns, dɛn de tro yu na kɔt. Dɛn de tro di mata awt. So na dat tin de wi sik, ɛn dis tripartite dɔn ɛkspoz di sityueshɔn se dɛn nɔ gɛt am. In fact, wan ɔf dɛn proxy bin de tɛl mi se, ivin we dɛn dɔn kruk kruk, na 52 or so percent dɛn bin ebul. Dɛn dat na di kruk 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 wan to di max. We bay di tɛm wi sift am, sift am, na di ɔpɔzit bin fɔ apin. Mek dɛn nɔ prodyus am. Naw, as wi se, in terms of political action, dis na collective responsibility. Nɔto se, e, lɛ dis man go bifo, pas i de bifo, dɛn mi go de biɛn am. Nɔ, nɔ, nɔ. Wi nɔ de aksɛpt dɛn kayn tɔk dɛn de. Mi big brɔda, Doc Richard, i bin tɔk da wan de at one point. A nɔ bay into it. Nɔ, nɔ, nɔ. Dis na collective responsibility. Na wi ɔl de fɛt fɔ dis tin. Na leadership. There was a point in time where I even ask se, lɛ di lida, I mean, lɛ di chiaman tɔk, bikɔs as at di tɛm we, bifo dɛn mek dis tripartite, Samura bin dɔn sis fɔ bi frɔm December 27, as per Article 47 of the party constitution. So wi se lɛ di chiaman tɔk. Bɔt wi si pipul dɛn kam bigin de tray fɔ skew am. Bɔt as a se, fɔ naw, na cooperation. Wi nɔ kam into competition. Wi nɔ go kam bigin de blas blas wisɛf on these issues. Wi de fɛn we fɔwɔd. In dis mi fɔs audio, a wan anchor on a win-win approach of the APC going forward. Wetin a min? Lɛk di National Secretary General bin tɔk, di tɛm we dɛn bin lɔnch di registration process na pati ɔfis, in na wan we bin tɔk sɔntin we bi very agreeable. Se, lɛ di tu processes go togɛda, i.e. the fight for electoral justice and the registration. A nɔ dispyut dat. In fact, bifo i bin de tɔk am, mi bin dɔn rayt on it. We a bin dɔn share mi views on the same subject. So a gri wit am se dɛn tu kin go togɛda. Ɛn di say we a gri, i se na di NAC ɛn di secretariat go fɛt da fɛt de. Wɛl, a jɔs wan ad sɔntin to it. Se, in as much as NAC ɛn di secretariat de fɛt at am fɔ dat, wi de proffer naw a solution. Se lɛ di pati tru NAC, di secretariat, aks di councillors dɛn, di MPs dɛn, di chiaman dɛn fɔ withdraw bak to dat pozishɔn we dɛn bin de bifo October 18, 2023. That is, sis fɔ bi. Ɛn naw, lɛ wi ɔl concentrate on the registration process. Ɛn wi want dat fɔ apin at least at the anniversary of di tɛm we dɛn mek dat disishɔn, we na October 18 dis ia. Lɛ wi pul awt. Or at most, the end of this October, so that by November 1, wi sis fɔ bi participating until we get this result. That is political action we kam frɔm a political